Bolivia markana utjiwa walja sarnaqäwinak, noviembre phaxsina, pä uru saraqasina, ajayunaka kutapxiwa aka uraqiru. Jichhax uñt'añäni kunjämas jaqinakax janirak kunakipana wakiyapxi. Ukhamaraki uka uruxa kunjämas lurapxi ajayunak katuqañataki. Un día como estos no se prepara cosas agrias, cosas ácidas, sino sabores dulces. El dulce siempre es un sabor de relación, ¿no? Por eso también en la mesa de la Pachamama lo que sobresale son los dulces. Ahora, como digo, eso ha ido variando, el tipo de masitas, el tipo de dulces, ¿no? Pero el principio queda que lo que más le gusta a la Pachamama o a los muertos, en este caso, es el dulce. Aymara ch'ama, aymarataki. Kunjamas qalltixa aka Iglesia Católica ukaw chichaskistawa todos los santos. Nayaxa payarux t'aqhirista. Nayaxa santonak, khitinaka santonakata, khitinakata tatituna, urupan santonakasipki, ukanakaw santo. Ukanakaw santo, jichhaxa, awisa pantjasiraktan jiwasaxa, iglesia unkattan capillanakan, parroquianakan unkattan, San Pedro, San Antonio, San Pablo, uka sutin sutinpi, mä imagen, imagen, ukaw saptan santos, uka, ukhamjamapini, pero ni uka kit, uka santona, uñtawipaw. Santon imagen, imagen, uka santon uñtawi, imagen. Yaqhipa jilatanakasa, jani ukhamanipäkit, jani ukasti, ukaxa pachpa, pachpa, Biblian jikxattanxa, kamsis Diosaxa, hagamos a imagen y semejanza nuestra, Biblia, libro Génesis. Uka, cha imagen sañuñuwa jupakipka, jupakipkaskiri. Chaxa, jupakip, jupakipkaskiri. Khaya cuadroxa, khaya khanixa, iwjiw. Ukasatawa hermano José Canut, uka directoran uka. Iwjiw, pacha, uka, uka, ukhamaraki mä santo lurasiraki, ukhama, uka jaqix, uka, ukaw santo. Santoxa khititix tatitun sarnaqki ukaw. Jichhaxa más bien santon puripan. Jichhaxa ukpi amtapti nanaka iglesianxa, amtapti iglesia católica, marana jutki, taqi uka santonaka. Uka, ukham sasi todos los santos. Uka, ukhama iglesia católica tuqita, ¿ya? Entonces, mañana tukxapta 1 de noviembre, sapa 1 de noviembre, amtasi, taqi Diosan wawanakapax aka uraqin sarnaqani, chay sarnaqaraki, tatitun phuqki, ukanakaw santos sarnaqani. Jichhaxa ukhamatwa qhanañt'anipxäma misa wakist'aña uksa tuqita. Video waruqt'äwinak taqi kunanak uñacht'ayanipxäma. Aka jach'a markanakan mayïri uru noviembre phaxsi saraqkipan almanakan urupa amtasipxi. Jichhax ukhamatwa wila qhantaya chika uruta almaninakax misxarux ch'iyara awayu janjatasin taqi kuna wakicht'apxi. Nayraqatax ucht'apxiw phayt'at manq'anak, junt'u uma, muxsa uma, ukxarux ucht'apxarakiw walja t'ant'anakampi, t'ant'a wawanakampi, t'ant'a achachinakampi, muxsa achunakampi. Phuqacht'apxarakiw alma panqaranakampi, alma cebolla tuqurunakampi, cañanakampi, cigarronakampi, kukanakampi. Kuntix almax munirïkan ukanak ucht'asaw almar katuqt'apxi. Nayra achilnakasin, almaqurninïsinakti, las 12-takirakti, ña vida. Ya. Oh, ya, ya. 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 Chukiyawu markanxa wila qhantaya arumakasina walipuniwa almanakaru suyt'asina katuqt'apxaraki. Yamakisa Quriwaya markanxa phunampi, qullqumpi, ukhamaraki tarqampi wali k'uchirt'ayapxaraki. Ukatx phust'irinakax t'ant'anak, muxsa achunak katuqt'asipxaraki. Jichhaxa akhamatwa uñjt'asina jupanakaru ist'apxarakiñäni. Bueno, ya digo, la fundamental es que la familia, esto es una fiesta familiar, espera a sus seres queridos, espera con alegría, y es un día que comparte con los muertos. Pero a veces cuando el muerto es dentro del año, la fiesta rompe el límite familiar, también se comparte con los amigos, con gente más cercana. Esta es una de las típicas fiestas familiares. Almax purini jan thuyapkixa. Almax castigi a veces aparas kunas pasapini. Jan alma thuyapkixa. Pasa algo pérdida, ay, así. La alma de verdad, chica, a veces tiene castigo. Castigo, jan thuyapkixa, kunas pasi, alma. Castigo, apani. Alma taqichi, suyt'añat, kunas esto, walikisi, mayt'añat. Ostras, llakinakas apasxatawa, jani, mä purin pachataw chaqtaqi, hasta almanaka, aka encomendanak apayapxta. T'ant'a galleta, t'ant'a taqikuna. Porque manq'as platoras manq'as. Ilaqtat, qhipurux cementerio lugares sarxapxa. Sí, claro. Cementerio taqi tukhana llakikiraspa. Jichhax 2 noviembre phaxsina sarakipana almanakan urupana jikxatastan. Khaysa provincia Manco Kapac, San Pedro, San Pablo, Tikina markanakana, kunaymana saräwinakapa, phust'äwinakapa uñacht'anipxäma, uka kipkarakiw Chukiyawu markatsa uñacht'anipxarakima. Jichhaxa jikxat'astanwa Altupata markana, kawkhantixa zona Santiago Primero, Tarapacá jach'a pantiumana. Niya chika uru saraqkipanxa almaninakax cementerioruwa purintapxaraki, almanakaru khitxañataki, yaqhipaxa kacharpayxañataki. Ukatxa mäkiwa mesanaka wakichirantapxaraki. Uñjt'añäniwa kunaymanita wakicht'ata, t'ant'anakampi, t'ant'a wawanakampi, muxsa achunakampi, ukhamatwa kunaymanita k'achacht'ata. Ukatxa saräwinakaps kunaymani phust'äwinakap uñacht'ayanipxarakima, ukatxa rist'äwinakapsa uñacht'ayanipxarakima. Yaqhipanï amtasxapxit, sufriski, mayt'asipxi. Chichinak phalaski, nayra awichanakax lika phayasipxi. Ukatay ukhamax, jaqix jiwkixa, ukax apayap utjapinix. Jiwata hermano, kachawra manta, acá me lo vas a entregar, sas, encomienda. Churara pitataw, sas. Sí. Churara ukhama, pues, apayap, t'uqhisiw, sí, hermano. Amparaska, k'allja, kayus, k'allja, sufrijana, jani khitis amtxitsi. Jan amtat almanakatak rist'asi.